Meunyoe ka neupeuamphon mandum sidroe teuk bèk tuwoe, neupeuamphon dosa lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, lhèe uroe tok kupuasa. Teuh kupeugah sawo kèe-kèe geulakèe geulawa rot jendela, peue lakoe. Karena ganteng, ya Allah, ganteng. Bak kupike ganteng, nang pasti kugantung baru puasa. Nyoe seumayang traweh, cit ukeue nyoe, ban phon traweh. Malam phon Teungku, wéh, Pantai Piyeue. Ka keunoe ureueng payah, payah lôn tika u luwa. Arab han lom meulasa, geuchik lam pikeran, peue payah tapeurayeuk lom meulasa, malam phon. Malam keudua meutamah, Teungku. Malam keulhèe meutamah. Malam keutujoh ka na keumajuan, sab ka maju keu. Dua boh sab ka keudeh likot. Malam keu-18, paih 18 droe tinggai ureueng. Malam keu-21, dua likot, sidroe keu Teungku Imum. Cukôp le keujadian nyoe jak bak khauri gob, Teungku. Idéh likot po, cit ka ikeue lalée. Itanyoe likot na alasan ka hék that magun, cok ju tagoe. Ka boh si kaméng BO, ka ayah aneuk miet, sakét keu ka 3 minggu, sapu han ék pajoh, han ék pajoh, meunyoe ata bloe, meunyoe ata cu ka ék. Ka boh laju nyang tadong bak binéh beulangong gob, siap, tateumok teuh boh panah, takireuh ho laén, siap, asoe bum lé keunoe, lé boh panah bak keudéh, hanjeuet mangén. Boh panah mangén ma geuti kaméng han. Geucok lé pluek lé geupasoe lam rantang, rantang ka dua boh geukheun lom. Nyoe saboh teuk ka pasoe mi BO, aneuk Siti ka iwoe baroe ka cuco ku. Ha, ka boh boh timon BO, boh manok BO. Si manok nyang ka boh dua krek. Aneuk miet i ka han ék nyoe si kaméng, si manok ju ka boh, nam ya awak nyan i rumoh. Nam i dua krek teupok, 12 krek. Tapeuduek di bak meja saté jih, keumpeunoh meja ku, si kaméng dua boh rantang. Tadi jih, ya, itreun bahu. Ya, Pidin, ku awak siat. Meunyoe tatagun si kaméng saboh, Teungku, si khan iwoe keu gob. Keupoe si khan. Teugeu lé po, ro ya bah ma, geuteulah kundang nyan. Mangat tapupah ju. Nyan, neukalon nyan, hati-hati ureueng inong, ya, jak-jak bak khauri gob. Ayah kah aneuk meutuah geutumpah meu bak gob, mantong geupajoh hareuem aneuk meutuah. Peureunah ayah keu jameun keuneuk ék keu geuchik bak takue bajèe kutarek bèk droeneuh keunan kutakot meuramah péng desa. Han kubi ayah keu roh lam peumeurintahan aneuk meutuah, bèk roh kubi hareuem keu kah, bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk. Soe lé aneuk hai mak ka 40 thon ka han tem khusyuk ibadat, cit mak ingat-ingat lé peue na nyang salah. Nyoe nyang tapeugah nyoe kon mandum bèk salah, oknum, ya kan? Ha, oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Beutôi lé oknum pejabat, oh, bèk meunan Teungku, teungku-teungku lawét nyoe uroe nyoe kon kamoe oknum pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Adak beuteungku that pih meunyoe pajoh hareuem han geutueng doa nyang keujeuet pusoh lé benda nyang hareuem. Hai mi eu. Tanyoe meunyoe tapajoh hareuem, ci deungoe lé, meunyoe pajoh hareuem, ci kalon ayat Tuhan. Allah dalam Al-Quran neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng meuiman, kulu, pajoh lé gata. Awai pajoh Teungku. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gèt. Wa'malu shaliha, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Lheueh pajoh gèt, baru beramal saleh. Itanyoe uroe nyoe balek Teungku. Pajoh peue nyang meurumpok, amai-amai saleh. Pane geutueng lé Tuhan. Allah awai geuyue pajoh ilèe beugèt, pajoh beugèt. Tanyoe meunyoe tapajoh hareuem Teungku, han tem khusyuk ibadat. Aci neukalon keunoe, keunan meunoe sigoe-goe udép tanyoe, keunan reuncana Teungku taneuk meuratéb meu-1000 goe, keunan reuncana sigoe-goe. Nyoe keuneuk meuratéb meusimban malam nyoe, ban tapeuphon kon 1000 Teungku, 10 goe habéh. Ban tamulai, afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapeuphon teuk, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô limong goe Teungku ka gadôh. Ka mulai jeuet teubèe, iya teubèe ro ju geuroi. Rupanya hana trok meusiploh goe ka teungeut teuh, han item. Pakon han item? Pakon han ék taibadat? Aci neukalon di Panté Piyeue. Na ureuëng lheueh seumayang ku, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Gobnyan hana sibok sapeue teungku, tapi han ék geuteun. Meunan plak lheueh seumayang, khum geuteugom HP, geutulak u ateueh geutrén u miyueb, geusé u sampéng. Nyang keu nyan buet, meuratéb han ék, meubruh geuteubiet u luwa. I luwa geutem duek bak rinyeun geumeu'en HP keudroe. Meuratéb i dalam han ék. Na kan? Ya, na. Pakon han ék taibadat ku, rupanya makanan hana beutôi ku. Makanan hana beutôi deh. Makanan nyang tapajoh hana haleue. Takheun lé nyan, "Oh, haleue teungku." Bèk na peugah ata haleue. Hai, kalon haleue nyan kon ngon mata nyoe ku. Kon ngon mata nyang na bak ulèe kalon haleue. Ngon peue cit? Ngon agama. Bak mata nyoe haleue, tapi bak agama hareuem. Na tu'oh contoh. Aci neukalon, nyoe nyang hana teuduga geutanyoe, bu, nyang hana teuduga geutanyoe. Neubeudôh droeneuh i Panté Piyeue, neuku neujak u blang. Neujak u blang, péng-péng droeneuh neumeu-u dumpeue, neupula padé. Haleue peue hareuem? Haleue. Dudoe ka masak padé, neukoh padé, haleue peue hareuem? Haleue, mantong haleue kan, jadi nyoe haleue sabe-sabe, tapi teududoe teungku. Óh lheueh nyan neucok padé nyan neupeubloe keudéh. Padé-padé droeneuh hana meupeungeut gob meubacut, neupeubloe padé nyan. Haleue peue hareuem? Haleue. Neucok péng nyan teungku kareuna péng haleue, neubloe bajèe keu peurumoh neuh saboh. Haleue peue hareuem? Haleue. Neucok bajèe nyan neupuwoe u rumoh, watèe isôk lé peurumoh ka jeuet keu hareuem. Ratoh jalan jeuet keu hareuem. Rupanya bajèe nyang geubloe nyoe teubuka aurat. Nyan ni. Watèe taeu bunoe kan haleue meununggu. Rupanya isôk bajèe lé peurumoh neuh sapai, heunoe neuku, iwét-wét bak saboh nyan. Nyoe sapai tikhan deuh ateueh gob hareuem. Akhé nyan neubloe bajèe tanggong meugantung neuku boh beutéh peurumoh neuh habéh kalon lé gob hareuem. Bunoe bak neumita haleue teuh ujong na teuingat kareueng keu hareuem. Neubeudôh teungku neujak u laôt. Neubloe kawé, kawé haleue. Neubloe empeuen kawé udeueng, empeuen haleue. Neucok udeueng neupasang bak mata kawé, neutiek lam ié lam laôt Tuhan haleue. Ikab eungkot, eungkot haleue. Huap neucok eungkot neupuwoe u rumoh mantong haleue. Tapi na eungkot nyang troh bak watèe ban tapajoh ka hareuem ku. Ratoh jalan hareuem, peurumoh neuh hana agama bak ipeusieng eungkot hana suci teungku. Darah-darah eungkot hana itu'oh cara peusuci teungku. Nya, icok eungkot lam darah nyan icok-cok julayan, ipinah keudéh, iboh lé ié keudéh, nyoe najih inoe iminah keudéh, icok-cok lom, icok siap, itagun teungku ka tapajoh najih, na'udzubillah. Ya. Ni kah hana teujalok tu. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh makanan-makanan nyang lagèe nyoe membuat doa geutanyoe hana geutueng lé Allah. Sinoe lôn peugah beu contoh saboh lam kitab. Sidroe ureueng teungku 40 thon geuibadat. 40 thon geuibadat, han item khusyuk ibadat nyan. Geumeuratéb hana mangat, geuseumayang hana khusyuk, ka 40 thon. Rupanya han ék geupike lé, geuwoe u rumoh teungku geujak tanyong bak mak geuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak, peue ta aneuk?" "Hai mak meutuwah, 40 thon ka lôn ibadat, han item khusyuk ibadat lôn. Lôn seumayang han item khusyuk, lôn meuratéb sapeue kon. Pakon mak, peue ta na neubi keu lôn makanan nyang hana paih mak?" Geuseuôt mak geuh, geumeugeukelik di mak geuh, "Alah, aneuk meutuwah. Lôn gasien aneuk meutuwah, hantom kumita ata hareuem kubi keu kah aneuk. Buet ku kujak u blang aneuk, kutumpah seumula bak gob aneuk, haleue that kumita kubi keu kah aneuk, hantom kujok ata hareuem keu kah aneuk. Ayah kah aneuk meutuwah geutumpah meu-u bak gob, hantom geupajoh hareuem aneuk meutuwah. Peureunah ayah keuh jameun keuneuk ék keu geuchik bak takue bajèe kutarek, bèk droeneuh keunan kutakot meuramah péng desa. Han kubi ayah keuh roh lam peumeurintahan aneuk meutuwah, bèk roh kubi hareuem keu kah, bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk." Seuôt lé aneuk, "Hai mak, ka 40 thon ka han item khusyuk ibadat, ci mak ingat-ingat lé peue ta na nyang salah aneuk." Geuingat lé mak geuh. Ban geuingat lé mak, "La ilaha illallah, hai aneuk meutuwah nyoe, meunyoe na salah lôn sang nyoe sigoe aneuk meutuwah." Teuingat laju kan. Sabab sigoe salah dalam udeb, mangat teuingat geuh. Itanyoe teuingat keu salah, tuwoe teuh sabab le salah tanyoe, nyang payah teuingat nyang beutôi tanyoe. Itanyoe le salah, salah sabe-sabe, gobnyan sigoe salah, meuteuingat geuh teuh. Alah, hai aneuk meutuwah. Ilôn awai tukang magun-magun bak rumoh gob. Cit mangat that kumagun. Na sigoe pat bak rumoh beularat nan, ipeukawen aneuk. Iundang lôn yue magun, nyang na kan kurasa kuah gob ngon ujong aweuek. Kucok kuah bak ujong aweuek, kupeuduek bak babah. Rupanya roh kungut hana kulakée idin. Sang nyan meunyoe na beureumasalah aneuk meutuwah. Hai mak, ci mak lakée idin lé. Geubeudôh mak geujak keunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai ho neuh, nyoe pat. 40 thon nyang ka u likot keunan lôn magun bak rumoh droeneuh watée meukawen si pulan. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyang keuh na peureunah lôn rasa kuah, lôn peuduek bak ujong aweuek watée lôn rasa, roh lôn ungut hana lôn rudah. Nyan tuwoe lôn lakée idin, neupeuidin keudeh. Geuseuôt lé ureuëng po khauri nyan, alah, hai cupo meutuwah, droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakée idin. Ilôn watée kupeukawen aneuk ku nyan, bék uma sikhan rak gadôh, lapéh-lapéh hana meuho lôn. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin, nyawa lé keudeh. Ha, cukôp le keujadian nyoe jak bak khauri gob ngu. Ideh likot po, cit ka ikeue laleng. Itanyoe likot na alasan ka hék that magun cok ju tagoe. Ka boh si kaméng BO, ka ayah aneuk miet sakét ka 3 minggu, sapu han ék pajoh, han ék pajoh, nyoe ata bloe, nyoe ata cu ka ék. Ka boh laju nyang tadong bak binéh beulangong gob siap, tateumok teuh boh panah takireuh ho laén siap, asoe bum lé keunoe, lé boh panah bak keudeh hanjeuet mangén. Boh panah mangén ma geuti kaméng han. Geucok lé pluek lé geupasoe lam rantang, rantang ka dua boh geukheun lom. Nyoe saboh teuk ka pasoe mi BO, aneuk Siti ka iwoe baroe ka cucoe ku. Ah, ka boh boh timon BO, boh manok BO. Si manok nyang ka boh dua krek. Aneuk miet ikah ha ék nyoe si kaméng, si manok ju ka boh, nam ya awak nyan i rumoh. Nam dua krek teupeu, 12 krek. Tapeuduek ideh bak meja saté jih, keumpeunoh meja ku, si kaméng dua boh rantang. Tadi jih, ya, itreun bahu. Tapi idin ku awak siat. Meunyoe tatagun si kaméng saboh duku sikhan iwoe keu gob. Keu po sikhan. Teugeu lé po ro ya bah ma geuteulah undang. Mangat tapupah ju. Nyan, kalau nyan hati-hati ureueng inong, ya, jak-jak bak khauri gob. Ha, nyoe kon hinoe lôn peugah jiôh di meudateupat dah. Ka? Nan deungoe mantong. Ha, beugöt-göt dah, iték-iték jipo lé. Eungkôt ka u langét. Donya keuneuk kiamat di ka langét. Igoe eungkôt lam ié nyoe u langét ipo. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hai tem khusyuk ibadat, rupanya makanan hana paih. Ya, ni. Maka doa hana geutueng lé Allah. Nyang keujeuet doa nyan meunoe cit deungoe doa. Na doa nyang geupeugah lé Allah mustajabah doa. Doa geupeusigra lé Allah. Keureuna bunoe kan na, bunoe na reudôk nyang peuntée pih. Bunoe beungoh na reudôk. Na meuhi reuet ujeuen bacut-bacut. Ha, ni lagée kuteupeu tadi. Na ureueng inong geumeudoa ku, lheueh soe lam kawan nyoe hana tusoe kan, geukheun meunoe, "Ya Allah, bék keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, beujadeh keu dakwah ku wahé." Rupanya doa geuh nyan mustajabah geupeugah Tuhan, ka hana ujeuen ku. Ka nyoe lôn tuan jak ipeurlak cukôp teuga ujeuen ku. Ujeuen di panyang jalan lôn ba moto hana deuh jalan ku. Hom ka lôn ju meunan lam ujeuen raya nyan lôn jak ju. Ya, karena geutelepon lé Teungku Adi hana pri-pri. Watée hana pri geutelepon. Ka, rupanya mustajabah doa. Na doa geupeusigra Tuhan. Na doa geutakhé Tuhan. Takhé. Na doa sampai 40 thon, 50 thon baru trok. Na nyang 30 thon baru trok doa. Sidroe ureueng inong di Panté Piyeue lahé aneuk geuh saboh. Meunan lahé aneuk teungku ban geu aneuk agam, lheueh geuazan lé yah geucok geupeuéh sajan ma geugusuk-gusuk lé ma bak ulée. Teungoh geugusuk-gusuk bak ulée geukheun lé ma, "Ya Allah, Tuhanku, neubi aneuk lôn beumalem, ya Allah." Ék malem laju? Ha. Rupanya umu 10 thon aneuk nyan geucok aneuk nyan iho u blang Beuladé geuba. 20 thon di blang Beuladé, umu ka 30. Watée ka 30 thon umu meuninggai yah i Panté Piyeue. Ibeudôh aneuk nyan iwoe dari blang Beuladé idong keu imum rupanya. Aneuk nyan seumanoe yah, aneuk nyan peugaphan yah, aneuk nyan jeuet keu imum, aneuk nyan samadiah malam jibaca doa. Aneuk nyan sehingga dudoe jeuet baca khutubah, jeuet keu imum lam gampông. Ka malem teungku. Rupanya 30 thon doa mai baru teujawab. 30 thon. Ka? Ha, nyoe ka dua boh. Nyang keulhèe na doa geubalek Tuhan. Nyan nyang cukôp gawat. Doa geubalek. Geulakèe nyoe geubi jih Tuhan. Kon lagèe talakèe geubi. Sidroe ureueng geuhafai doa, doa kaya hana pri-pri. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Lam lasah Al-Fatihah. Doa-doa kaya, ban geutreun ka gadôh silom. Heh, dikhem geumang. Doa-doa kaya kèe silop tiga baru kutuk gadôh. Geuwoe u rumoh geuiet angén, iet angén gadôh. Geujeungeuk lam geureupôh manok, peuet boh maté manok. Heh, dikhem. Pap ku geudoa-doa kaya, peue nyang na habéh dikhem. Rupanya karena heh dikhem geutingat geuhnyan saba geuh, gara-gara saba, innallaha ma'as sabirin. Itu biar je surah. Allah beserta orang yang sabar. Gara-gara saba gobnyan karena Allah sajan gobnyan, maka akhirat geucok geupeulop gobnyan dalam syuru. Nyoe lakèe beukaya donya, kaya akhirat. Ya, aneh doa kan? Ha, maka tanyoe bèk beu-o bak tameudoa, geutuka doa Tuhan. Pakon han geubi Tuhan lagèe heuet gobnyan? Lagèe lagu lawét nyoe. Keunan teungoh lagu nyang viral that lawét nyoe, keunan meunoe ikôt lagu ci deungoe saboh. Geudak awak ku ka bunoe, ka bunoe ku. Tapi han jeuet ku. Ka? Kadang bacut geubi leubeh, kiban keu aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Keunan ikôt lagu nyan kan? Ah, neukalon. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keu aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan lagèe Fir'aun. Maka han geubi keunan Tuhan. Bèk kah keunan, bèk kah keunan. Nyan. Keunan panté piyeue geuék caleg han lewat. Bèk tatunyok ureueng malèe geuh. Habéh peue nyang na leumo-leumo, habéh tanoh-tanoh, habéh peubloe ék caleg, rupanya habéh ôk sagai talu. Uma sampoe uroe nyoe pikeran ma geuh dua aneuk teuh, dua aneuk teuh. Rupanya bak Allah leubeh geuteupeue, hai, kah bèk keunan kheun Tuhan. Han cocok kah keunan, jeuet keu Fir'aun teungoh. Nyan, treun kah keudéh bai ék jih. Ya, rupanya meunan bak Allah leubeh teupeue nyang keujeuet geubalek doa kah. Jadi, ubé na doa mandum geutueng. Tapi cara meudoa nyan na cit syarat. Meunoe syarat meudoa, cit deungoe. Cit teungoh ya, teungoh ya. Anu mi bèk karu, bèk karu, ha. Bèk karu keunoe peurunoe ma kata. Ka, cit deungoe meudoa. Nyoe nyang hanjeuet meudoa bak Tuhan, cit deungoe cara meudoa bak Tuhan, ngat neutu'oh cara. Hanjeuet meudoa dua macam. Nyang peurtama meudoa bak Tuhan nyang bèk teungku putong that doa, meukoh that doa, nyan bèk. Nyang keudua bèk meuatô that Tuhan, nyan pih bèk. Leuhaloh meuatô Tuhan. Nan tu'oh meukoh that doa. Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan nyoe hanjeuet, cit deungoe. Na sidroe ureueng meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana kupeugah lé bak Droeneuh ya Allah, karena peue nyang kupeugah nyan cit ka neuteupeue mandum, peue kupeugah lom, Al-Fatihah." Hanjeuet. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, hana kupeugah lé, karena peue nyang keuneuk peugah cit ka neuteupeue mandum, Al-Fatihah." Hanjeuet. Allah Taala mandum geuteupeue teungku. Gohlom meudetik lam até geutanyoe awai geuteupeue Tuhan. Tapi Allah geuneuk deungoe peue tanyoe peugah. Maka peue peureulèe bak Tuhan? Oh, peureulèe beupanyang umu. Peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Oh, peureulèe beuseuhat tuboh, "Wa sahih ajsadana." Oh, peureulèe beutrang até, "Nawwir qulubana." Oh, peureulèe beuseulamat iman, "Sabbit imanana." Peugah bak Tuhan. Peureulèe aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin," neubi aneuk keu lôn nyang saleh. Peureulèe peurumoh beusalehah, "A'tini zaujati salihah," ya Allah, neubi peurumoh nyang salehah keu lôn. Oh, peureulèe lakoe beugöt, peurumoh beugöt, tamah ju ran lantak beuneubanyoe, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina. Peugah Tuhan, "Rabbana, wahai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, lakoe-lakoe kamoe, ya Allah, Wa zurriyatina, zuriat, aneuk kamoe, cucoe kamoe, qurratan a'yun, yang menyenangkan mata, ya Allah. Ya, beuseunang mata teuh takalon. Keupeue seunang mata ku? Teuh seunang mata, seunang até. Maka ikheun lé awaknyan dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Phon ijangka itreun u panté. Panté Piu, kan? Ha, atau dari Jangka ka itreun keudéh u Sigli. Ya, meunan. Rupanya teungku, teuh seunang mata, seunang até. Ya, meunan. Makanya, lakée bak Tuhan. Nyang bék peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, aku peugah lé bak droeneuh." Karena droeneuh kan teupeue mandum, peue peugah mandum. Hanjeuet. Ya, ka saboh. Nyang keudua, hanjeuet meuatô that Tuhan meudoa, nyan pih bék. Na ureuëng geuatô Tuhan meudoa. Meudoa ku halo, geuatô Tuhan tu. Meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Alheuh nyan, ya Allah, dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi Honda, ya Allah, merek Scoopy, moto Kijang Innova. Alheuh nyan bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Cukôp halôh doa. Lheueh halôh meuatô Tuhan. Oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Trok bak pintoe geuatô, rumoh limong boh kama, nam geutuwoe. Neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Alheuh nyan dalam beuna TV LED, TV-TV geuatô merek. Alheuh nyan AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, nyan R15 geudong nyan. Beu-Scoopy, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, Pajero jak geudong. Ah, alheuh nyan bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô. Hana payah atô lé peugah bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh beuraya beuleungkap asoe di dalamnya." Ka jeuet. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari dan salihah." Ka leungkap. Bék ya atô, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, badan beurampéng, bulée keuneng beuteubai, idong beumancong, bibi beubulat, bak binéh bibi beuna ék lalat." Trok bak ék lalat, bak binéh bibi atô. Hana payah peugah hari. Nya, meunan. Lakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beusaleh." Ka jeuet? Hana payah peugah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, ôk beukeriting, idong beumancong, alheuh nyan misée beulagée iku tupée. Ban meuteumeung ka lagée iku tikoh." Peue trok nyan-nyan atô Tuhan, hana payah hari. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan keuh syarat rupanya ngat geutueng doa, pruet beusoh daripada benda hareuem, tuboh bék meulabô ngon dausa. Nyang keuh cit eu-eu lé, pakon doa geutanyoe han geutueng Tuhan. Ka jameun tameudoa hana trok-trok, rupanya bajée nyang neusôk pané. Bajée peungeuet gob. Rumoh nyang tapeugöt ubé raya pané péng. Rupanya rumoh péng sabu-sabu. Rumoh péng meugileue aneuk gaki gob. Rumoh péng meuceukak takue gob. Rumoh péng aneuk yatim, rumoh péng fakir miskin. Ubé raya tapeugöt rumoh dalam até-até. Na teuh tameudoa bak Tuhan, hana geutueng doa Tuhan. Maka hadirin yang berbahagia ka, nan deungoe lé. Ah, tapuwoe teuk cerita. Bunoe kelebihan malam nisfu Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh até. Apa kelebihan buleuen Syakban nyoe? Rupanya malam barosa nunggu, malam nisfu Syakban. Dalam kitab An-Nawadir. Nyoe malam nyoe teupeugah nan kitab, ramé awak beuet bang. Bék meuhi bangai that lôn lah. Dalam kitab An-Nawadir, meunyoe kon nunggu meusti kureueng yakin teuk lôn peuleumah na kitab, bak lam moto lôn na kitab, na lôn ba. Dalam kitab An-Nawadir geuceuritakan, Nabi Isa nunggu, bak saboh malam geuteubiet teungoh malam, seupôt that-that, seupôt that-that. Seupôt that-that nunggu, karena watée nyan gohlom na listrik. Listrik gohlom na, senter gohlom na. Itanyoe lawét nyoe teungku meusti hana listrik na sente kan? Tajak na sente ban tajak pulom tanyoe agam lé heboh sente. Hai bak keh na sente lawét nyoe, bak keh na sente, bak HP na sente, sente droe tu saboh. Sente ulée ya, na sente beudua ulée. Bèk ho laén ingat. Rupanya Nabi Isa teungku. Neubeudôh Nabi Isa neuteubiet teungoh malam neujak, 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 ban neujak-jak neukalon ateueh bukét. Na cahaya putéh bulat. Beudôh Nabi Isa geujak geuék ateueh bukét nyan, maken ka toe geujak geukalon. Rupanya beucahaya putéh bulat nyan aneuk batée. Sineuk aneuk batée ubé raya, nyoe basa nyoe ubé pucak meuseujid. Neukalon lé Nabi Isa aneuk batée nyan maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet lagak laju-laju. Teungoh neukalon-kalon nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh? Na hireuen teuh? Uma hireuen, ya Allah, hantom lôn eu batée dub nyoe lagak, ya Allah. Na peureulée nyang leubeh hireuen lom lôn peuleumah bak gata? Oh, peureulée, ya Allah. Ci kalon bupah ateueh batée. Geukalon ateueh batée nyan lé Nabi Isa, ban geupandang, buam, beukah teuplah dua. Watée teuplah dua aneuk batée nyan, rupanya lam aneuk batée nyan na ureuëng di dalam. Ureuëng nyan geumat tungkat. Bak jaroe uneuen tungkat, bak jaroe wie na boh anggor. Nabi Isa geubi saleuem, "Assalamualaikum." Sot ureuëng nyan, "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue tapeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Rupanya lam aneuk batée geuibadat. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue tapajoh mai droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Saáh nyoe reuzeuki lôn boh anggor. Siat teuk seupôt laén lom, singoh laén lom, lusa laén lom, tiep uroe meutuka-tuka. Nyoe bak tungkat nyoe teubiet." Masya Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub?" Peue taneujép droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe iteubiet ié, iteubiet susu, dumpeue leungkap." Meunyoe basa tanyoe trok bak sanger ngon espresso na. Teubiet lé Allah. Nyoe keuh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Ya, rezeki geutanyoe geutanggong lé Tuhan. Watée geutanggong rezeki Tuhan meunoe ngku. Ngon akai, watée tapike ngon akai han teumeung. Han teumeung. Lôn tanyong bak droeneuh, hai mi eu, jamok jiipo peue han? Cicak jiipo? Han. Sedangkan rezeki cicak jamok. Makanan cicak jamok. Makanan cicak binatang nyang jeuet ipo. Sedangkan cicak han jeuet ipo. Meunyoe tapike ngon akai ngku, sampai kiamat han teumeung rezeki cicak. Pakon? Sabab payah ilét binatang nyang jeuet ipo, maka payah isiwa pesawat tempur Rusia ilée baru teumeung ni. Tapi ternyata kon cicak lét jamok, kon cicak jak bak binatang po, binatang nyang po nyan jak bak, ipeurunoe bak lagu rumoh sikula, cicak, cicak, di dinding, diam-diam datang seekor. Nyoe kon nyamok jak bak cicak. Adak meucicak jak bak nyamok, siat rot ijak meucicak. Payah ipo bung lé rot. Nyan, geubalek Tuhan rezeki jak bak jih. Nyan, na teubayang. Ha, idroeneuh inoe di Pantai Piyuh na tom jak u Jepang. Tapi silap Jepang kan deungon tho kan? Ha, ni geubalek Tuhan. Tanyoe hana tajak Australia, tapi bang manok Australia tiep uroe deungon bajeueng. Tanyoe hana tajak u Inggréh, kunci Inggréh na di Pantai Piyuh. Tanyoe hana tajak u Jawa, tham Jawa trok keunoe. Geubalek cara Tuhan. Jackie Chan bak TV meuploh thon imeu'en filem ku. Ipeusapat péng hék Jackie Chan. Pam keunong tsunami Banda Aceh. Ibeudôh Jackie Chan dari hideh-hideh ku, i Chan keudeh Banda Aceh. Ya peugah rumoh gob. Pike. Nyan. Cina ibeudôh jak peugah rumoh keunoe Banda Aceh, ijok keu ureueng Aceh, ipat gob i luwa nanggroe. Nyan ban geubalek karena rezeki geutanyoe ka meutuléh wai. Hayeue. Hayeue peugah Tuhan. Hai. Saboh manok di Pantai Piyuh. Geupeulara manok lé ureueng Pantai Piyuh nyoe hék bak geupeulara. Manyak kan geupeulara manok nyoe. Watée geupeulara manok nyoe na teubayang ureueng Pantai Piyuh nyang pajoh ureueng Tualang Cut? Na, meulau ulée geutat. Geupeulara manok nyan peuet goe teugom lé meuruwa manok nyan hai teumeung. Pakon han meuteumeung? Karena raseuki ureuëng tualang cut. Rupanya malam nyoe geupeugét Tuhan. Geucok manok nyan lé ureuëng Panté Piyeue geusie teungku. Watée geusie geukoh-koh geupasoe lam cupé. Pha teungku, rupanya bak pha meutuléh Teungku Tualang Cut. Beuh dukeu Teungku Tualang Cut khum gurung khom prak pajoh. Meuruwa hék teugom-teugom hai teumeung. Ka lheueh geutuléh lé Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Ka ureuëng bunoe geutanyong lé Nabi Isa. Ka, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, watée malam seupôt lam aneuk batée. Watée uroe, watée uroe itamong cahya teumbus lam aneuk batée. Cahya ilôb lam aneuk batée, ilôb lam ulée na? Han. Ci neukalon ureuëng bloe incin, ureuëng nyang kon, ureuëng meu'en incin. Asai ureuëng meu'en batée incin, pasti mandum na sentée lôn kalon. Cok batée peuduek meunoe lôn. Teumbus kan? Ya, lôn kalon. Ternyata cahaya bisa menembus batu. Rupanya geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng lam aneuk batée nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk, maté ulée Nabi Isa, masya Allah. Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hayeue ibadat bak ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon lam aneuk batée geuibadat, ék na ureuëng laén leubeh bak nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diri lôn, ya Allah. Cukup seunang lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Ya, simalam ibadat geutanyoe malam nisfu, leubeh rayeuk pahala nyang geubi lé Allah keu geutanyoe daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Tapi beuyakin neuhai mi meutuwah, asai rayeuk pahala, nya, asai bak nyang rayeuk pahala. Pat mantong nyang rayeuk pahala, Iblis luar biasa jigoda manusia, bék roh geutanyoe na keunan. Nya, keucuali ureuëng-ureuëng hai goda sangat. Asai rayeuk pahala. Aci neueu contoh beu rayeuk pahala. Meusi lam gampông Panté Piyeue na peugét turnamen bola voli atau bola sipak. Ci neujak lakée péng, beudôh keutua peumuda jak peusapat péng bak aneuk muda, "Hai, kali nyoe tapeugét bola sigoe turnamen beurayeuk. Bila peureulée Bireuen taundang, Lamsa taundang. Nyang ka bi péng bak kah." Nyan mangat ibi teungku, nyang pat bak lôn 300, na nyang jok 1 juta, na nyang 2 juta peuteubiet. Mangat peuteubiet kan? Ha, sebab hana pahala. Tapi nyang na pahala ci teuk lakée teungku. Ka bi péng beuôt sapo ngat teupeugét meulasah, ngat teupeugét meuseujid, ngat peugét dayah. Nyan ban tasut dompet teungku. Nya sayang lam gamba-gamba péng nyang na péng nyang rayeuk nilai teungku, i meugantung Iblih teungku. Jén nyukok raya teungku, setan, nyang itamong setan lam dompet teubaôn mirah nyan lém-lém iba, nyang keujeuet na istilah lém setan. Tasuet teungku, han tasuet jih, ôn 100 nyan cukup payah tasuet, ban tatarek teungku brat, tatarek meunyoe keu meuseujid jiputôh péng-péng hai teubiet. Tatarek ôn 50, ôn 50 meuginton, ôn 20 payah hai teubiet, ôn 10 hai teubiet, 5.000 hai teubiet. Tapuliek, tapuliek, tapuliek lam dompet, meureumpok teuk gamba nyang na ureuëng mak parang na. Ah, nyang keu nyan pluek dan tiek lam céléng. Na 2 buleuen tanyong bak panitia, hana peugah-peugah lé meuseujid, eh? Ho ka ba péng, boh taba ôn 1.000 nunggu meucén hai tu. Nyan beurangkasoe nunggu boh ureuëng kaya, boh teungku lagée nyan. Nyan payah nunggu rayeuk pahala payah bak tapeuteubiet nyan. Nyan kalian iduek kriet bak nyoe. Aci kalon lom nyoe talôn beurah. Nyoe seumayang taraweh, ci ukeue nyoe, ban peuphon taraweh, malam phon nunggu wai Panté Piyeue, ka keunoe ureuëng payah, payah leueng dikau luwa. Arab han lom meulata, geuchik lam pikeran, peue payah tapeurayeuk lom meulata, malam phon. Malam keudua meutamah, malam keulhée meutamah, malam keutujôh ka na keumajuan, sab ka maju keu. Waboh sab ka gadôh likot. Malam ke-18, paih 18 droe tinggai ureueng. Malam ke-21, dua likot, sidroe keu Teungku Imum. Biasa kamoe agam bagaih gadôh. Nyang na tinggai ureueng inong, ureueng inong saboh sab nyan bertahan sampai malam terakhir. Tapi di malam terakhir, malam uroe raya, nya, ci neueu teuk malam uroe raya, na ureueng laén meuseujid, na ureueng laén meulasah. Pat takue. Ta-eu Teungku Imum tinggai. Ngon Teungku Imum na aneuk miet tujoh droe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soe aneuk miet laén. Itanyoe nyang sampéng meulasah ragu, teujadeh uroe raya peue han. Roh takheun bak aneuk ka peudeh TV nyak, cit ka-eu bak Metro TV, na jadeh uroe raya, atai teukeubie meulasah, hana yakin, bak Metro lah yakin. Nyan, hana ureueng. Ho ureueng agam ho geujak malam nyan, meusapat bak kafe, bak TV-TV, nonton bola, hana bola, dono kasino jadeh malam uroe raya. Padahai malam uroe raya nyan istilah ureueng jak kuliah malam wisuda. Istilah olahraga malam nyan bagi piala. Malam nyan malam geupeumeurdeka ureueng daripada apui nuraka. Tapi malam uroe raya hana ureueng. Di ureueng inong ho geujak malam nyan. Ho, ho. Ha, lalée ngon limpat. Lalée ngon bolu. Gosok gorden jendela dua ôn tu. Lalée ngon loyang. Meunyoe daerah kamoe, lalée ngon lontong. Ha, lalée ngon boh ubit. Duek ngon boh ubit lalée. Meunyoe na boh laén, ci neuteuke dah. Hai meusulông boh laén, nyan boh drien nyan lagée. Boh kurma. Hai meungon boh ubit lalée. Man peue hanjeuet, Teungku? Kon hanjeuet. Malam nyan ci dak meudeh, meu-15 menit keu Tuhan. Geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem geubi watée Tuhan. Hana trok meusiteungoh jeuem keu Tuhan. Seumayang 5 menit paleng teuga. 5, 5 kali 5, 25, 25 menit. Ka hana trok siteungoh jeuem keu Tuhan. Bék ôk watée. Maka Allah karena watée nyang bék ôk nyan geumeusumpah Tuhan. "Wal asri," demi masa keu Tuhan. "Innal insana lafi khusr," sesungguhnya manusia dalam keadaan rugi. Pakon geumeusumpah ngon watée lé Allah? Sebab manusia nyoe hana doa pakai watée. Jeuem na bak jaroe, watée hana doa pakai. Tabloe jeuem trok 18 juta nunggu watée teulat sabe. Sok jeuem, jeuem lagak meukilat keudeh jeuem, seumayang sabe teulat. Watée na teudoa pakai, maka Allah geumeusumpah ngon watée. Nyan, watée ka seumpét that nyoe. Ilôn seuréng lôn woe keunoe Teungku, tiep-tiep malam rak noe lôn woe Teungku. Sabe lôn eu, lôn eu keudè Matang Geulumpang Dua, poh 2:30 na ureueng geukoh ôk malam Teungku. Poh 2:30 koh ôk ureueng, han sép watée rupanya lé. Hah? Tatawoe peujeuet lam keudè koh ôk na ureueng poh 2:30, rupanya nyan sép lé watée Teungku. Trok bak koh ôk hana lé watée, nyan duek watée hana doa pakai, han sép watée nyang geubi Tuhan. Nyang keujeuet jeuem tanyoe nyang paih nyoe kon lé 24 jeuem, 100 jeuem barô paih keu tanyoe. Han sép watée. Padahai lagée haba bunoe tapinah timpan-timpan 15 menit keu Tuhan, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Habéh tateukeubie Teungku, taleueng jaroe, tameudoa, taklik bak Tuhan. Taklik ju bak Tuhan. Hai mi euk. Lôn tanyong bak droeneuh, leuen apui lam donya ngon peue? Ngon ie. Leuen apui ngon ie. Meunyoe meunan apui donya ngon ie leuen, apui akhirat ngon ie cit. Ngon ie peue? Ngon ie mata. Maka Allah geupeugét mata bak nyoe teutaklik teubiet ie keu teubiet apui. Iteubiet ie keupeue? Ie nyoe ngon peue leuen apui nuraka. Nyang keujeuet taklik ju malam nyan. Hai tem taklik, Teungku, tapeugah-peugah. Tapancéng. Droeneuh meusi tamong ie lam punyueng ngon peue neupeuteubiet? Peubuet ngon ubé. Wah, i. Pasoe ie laén ngon iteubiet ie lam punyueng, meunyoe meunan ngon iteubiet ie mata dosa, pancéng ngon ie mata laén lé. Tapeugah-peugah ju. Cit payah iteubiet Teungku, payah. Ie mata dosa nyoe, ipeuleuen apui nuraka, payah jih iteubiet Teungku. Aci neutéh Teungku, meunyoe taingat peue laén, mangat teuklik Teungku, ya kan? Tapi bak taingat keu dosa, ci woe rumoh teuk peuleuen lampu meu-15 menit, duek ngon peurumoh. Peurumoh likot tanyoe ikeue taingat keu dosa. Retak dia ban taingat, ci dikém Teungku kon teuklik. Ban taingat. Geutanyong peurumoh pakon neukhem, beutôi lakoe kiban neukhem watée lam cewek dua nyang rubah tangen lam blang keunan. Dudoe meugeukhem di peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhém gata, kiban teuka watèe reubah lam blang nyan, ilôn ata-ata, droeneuh ka laék keubeue reubah. Geutanyong keu desya. Keujeuet tapeugah-peugah ju ilèe, beuteuklik ju. Tapeugah ju. Hai tem, tapeugah ju lom. Tapancéng, tapancéng, ngai teubiet mata jih. Hai tem, meunyoe hai tem, taingat nyang seudeh-seudeh dalam udép teuh. Taingat dalam udép na pernah gadôh silop watèe nyan, silop 350 tabloe, sigoe tasôk gadôh, ya Allah, sigoe kusôk silop nyan, ipeuek gadôh. Hai tem, hai tem. Tapeugah lom, taingat lom, pernah geupoh lé mak watèe nyan. Kusakét, kusakét, geugeugui bak ôk. Geutarek-tarek geuantok-antok watèe nyan, trôh até mak, ku lam kawan ramé lom. Hai tem. Ingat ju lom, ingat ju laén lom, pancéng ju lom. Pernah watèe nyan ilakèe mutang péng 1 juta, ipeugah 2 uroe bayeue, 2 thôn hana meupat, jih watèe ilakèe leumiek takue bai bayeue keureun lidah-lidah, imai. Hai tem. Watèe hai tem Teungku taingat nyang paleng seudeh. Nyang paleng seudeh. Droeneuh ureueng inong nyang paleng seudeh peue dah? Dikecewakan lé aneuk agam. Oh, nyang keu nyan nyoe ingat. Ya Allah. Tiap malam di inbox, di WA, ditulis, "Sayang, udah tidur apa belum? Jangan terlambat tidur, nanti sakit. Jangan lupa makan, masuk angin." Tiap malam ditulis sayang. Hai kuteun. 17 GB kukirém keu jih. Hana pré kukirém paket. Tapi apa yang terjadi di hari pesta, di perkawinannya? Pelaminnya begitu indah, dekorasinya begitu cantik. Aku hadir, aku harap aku yang akan mendampinginya. Namun apa yang terjadi? Aku datang ke situ bukan sebagai pendampingnya, tapi undangan. Ah, ka teuklik deh. Bang ka teuklik nyan teutamah aju. Ka kabrak ju teuklik teutinggai ya, ya. Teutamah aju, "Oh Tuhan, apa dosaku?" Beutôi malaikat ka meucewek, hai lempap. Ya, teutamah aju. Ya Allah. Mungkin dosa lôn, ya Allah, dan ku dosa nyang paleng rayeuk lôn hana kuseumayang, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, tarku ta'allum kabirah, ya Allah, tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Gadôh kujak sikula, hana kujak beuet, ya Allah. Pesantren di sampéng rumoh ku, ya Allah. Ban moi sikula kujak u keudè u Karang, pat pesantren tinggai, ya Allah. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah jameun, ya Allah, kujak bak Al-Muslim, ya Allah. Al-Muslim sagai, keu inong Al-Muslimah hai tem keunan, ya Allah. Ya Allah, Teungku tamong poh 2 uroe, teubiet siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Watèe keuneuk seumayang asa, ya Allah, ipakai pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh itraktir. Oh Tuhan, jai that tinggai seumayang. Watèe gadi-gadi ku jameun, ya Allah, watèe kujak kuliah, ya Allah, kutok seuliweue geutat-geutat that, ya Allah. Bak droeneuh kupeugah, bak ureueng laén nyang kujeuet peugah, ya Allah. Na nyang pernah, ya Allah, cukup geutat, kutok geutat that, ya Allah. Ukuran kutok geutat na teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, na tuho teubiet. Oh Tuhan, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe ka trok malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeumeurdeka ureueng dari apui nuraka, ya Allah. Neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan, ya Allah. Hai kuteun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Tutong apui rukok yah sigam bunoe, ya Allah, sampai malam nyoe mantong beudôh keumbong ie, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampôn desya lôn, ya Allah, neupeuampôn desya mak lôn, ya Allah. Mak lôn, ya Allah, Teungku 9 buleuen geukandong lôn, ya Allah. Watèe meulahirkan u donya, geuplah pruet gobnyan, ya Allah, bak geupeuseunang lôn, geupeulahé lôn, ya Allah, geupeuseulamat lôn, geuplah pruet gobnyan. Ilôn tapi hantom pernah, ya Allah, kupeuseulamat gobnyan, geuplah pruet lôn, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampôn desya mak lôn, neupeuampôn desya ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn, ya Allah, Teungku malam bak neuheun sabe-sabe hana thô luwa kolor geumita péng. Ya jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampai uroe nyoe lôn hana kujak bak jalan droeneuh, tapi kujak bak jalan pemerintah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampôn desya ayah lôn bèk tuwoe, neupeuampôn desya mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn gét that akai keu nyan, ya Allah. Asai geujak u rumoh lôn sabe lam leumong lôn geuék, ya Allah. Geuyue mita gutée. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon mak tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn gét that akai keu nyan, ya Allah. Peue-peue nyang hawa kujak mita, ya Allah. Hana geubloe, ya Allah. Hawa ku boh jambée meulaboh, ya Allah. Éh lheueh reutôh geuék u meulaboh kujak mita boh jambée. Hukôm gét akai ayah tuan lôn. Adak kuteupeu lagée nyan gét akai keu jameun, ya Allah. Kon ngon aneuk geumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Nyoe aneuk lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Ipuasa, buleuen puasa, ya Allah, Teungku, ibuka puasa na, ipajoh sawo na, ipuasa that. Ipeungeuet kée, ya Allah. Kuteupeu, ya Allah, sabab akai jih teubang akai kée, akai kée awai. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon mandum sidroe teuk, bék tuwoe neupeuamphon desya lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Teuh kupeugah sawo kée-kée geulakée geulawa rot jeuneula, peue lakoe. Karena ganteng, ya Allah, ganteng. Bak kupike ganteng, nang paih cit kugantueng baru puas ku. Nyan, ban tapeugah lagée nyan bak Tuhan, bram ru ie mata. Tameungadu ju tampép-pép ju ngon Tuhan, bram ru ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat, nyoe ie mata nyoe geupreuek lam nuraka ateueh ureuëng nyang klik, keunong bak muka leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Leuen apui nuraka.